Artinya yén sing suéca Pak Madé Wisaka ngundang tiang mai, tiang biasanya pemedem kalau jadi di Bléléh. Nggih, karena ada undangan ya, terima kasih banyak. Bin mani nyidang mekelin panak masuk tadi. Nggih, terima kasih tiang bersama teman-teman banyak. Teman-teman. Iya. Ah, sini Dék, sini Dék. Ah. Iya, jogetan, jogetan. Ayo. Iya, perkenalkan inilah joget gandrung dari Banyuwangi. Awak-awak Banyuwangi. Kadang aja. Sing lima. Cang uling Bléléng, ida dané nak besami uning. Oh, betul. Cang Bléléng, beli uling Kelating. Hah? Cang céléng, beli dan cicing. Ada. Ada barang pesut di mana ngono kae. Swastiastu, oh, selamat malam. Bapak-bapak, ibu-ibu, undangan sareng sami. Ampura niki tiang terlambat niki. Memang iraga terlambat, tapi dia mempersalahkan iraga terlambat. Cang lah tentang. Semua orang ada di dunia ini karena terlambat, pang ci nawang. Udah cang orang terlambat. Sangkal ada nyai, ada beli ulian terlambat. Terlambat kéngkén? I mémé terlambat. Terlambat kéngkén? Terlambat datang bulan. Oh, mémé saya terlambat datang bulan. Apa sebabnya? I bapa masih terlambat. Terlambat. Ngatuin masang KB. Sing terlambat masang KB. Terlambat ngangkit. Ah, ngangkit tuh. Oh, Pak Wisaka ngebel tuh. Oh, jam 4 cang telepon. Iya, Pak. Lolo ngayah men ke mau ke Tanjung Benoané kita. Tadi misi Benoané. Mana Bléléng mula genep memunyi dah tugela-tugela. Dia tambahin tuh gumin anaknya nak Benoa ya Benoa, dia misi Benoané. Iya, ngorang ada yang ini. Oh. Ya, sing yang ini jelek bunguté. Oh, gitu. Ija ngigal di Tanjung Benoa. Wék bunguté. Oh, gitu, harus Tanjung Benoa. Jam 4 cang telepon tuni. Oh. Cang nak sibuk. Sibuk ngéngkén, Nyai? Hah? Sibuk ngéngkén? Nu ngarit cang jumah. Ngarit? Ya, cang ngubuh sampi roras. Wih. Gaén berat tuh, nak gaén nak muani tuh ngangon tuh. Sampi roras. Céléng asia. Wih, tadi berat gitu. Itu nih cang jam 4 mamah céléng sret, sret, sret. Hah? Cang mamah céléng ada nak tekeng dua dasa céléng kita cang. Bener. Cang udah ngebin sih. Ah. Berarti ada dasa kayak nyai masuk mang céléng. Kalau cang sing céléng. Ané, ané sing céléng. Bangkung. Ah. Tadi bangkung. Céléng lu bangkung, céléng ani. Ah. Muani, céléng. Céléng. Nah, bisa membedakan. Apa tuh? Yén céléng. Ah. Plak, kita anggit nih. Ah. Oh, céléng. Yén bangkung. Ah. Heh, heh. Heh, heh. Ah. Plak. Mundur ya. Giring. Oh, itu perbedaan céléng ya bangkung. Coba gebuk ya tangan. Ah, ah. Heh, heh. Oh, ada apa? Ah. Lain. Céléng. Ah. Ah. Heh, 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 heh. Adi melaib kaungé. Wah. Adi melaib kaungé, adi kéké. Badan bangkungé mundur, kaungé sing maju lagi. Oh, gitu. Wah. Potongannya ini, ah. Tuh, besangkala jani ngalih dek ah, ke Tanjung Benoa. Oh. Ah, ah. Nah, acara sebelum mulai. Tak liu lakar ada hadiah-hadiah. Ada hadiah, hadiah. Oh. Ah, ada undian. Ah, ah. Kan panitia. Ah, ah. 10. Ah. Apa adané gaé terbaik. Terbaik, ané paling yang membawa tamu ke water sport. Main ke hotel ini. Ah, hotel. Hotel. Kalau cang tumben ngigel. Ah. Ngigel iringin jak keyboard. Ajak keyboard. Cara lawar dagang bakso asalnya. Ah, maksudnya? Mayan lawar, nasi jak lawar kan masih Bali. Ah. Jadi nih sudah pergi nih barengin keyboard. Sing cara nasi dagang bakso deh. Bulan 4. Bulan 4, ya. Nyaplir. Nyaplir. Oh, nah, sing kéngkén. Iya. Yang penting iraga milu. Yang penting idang berpartisipasi untuk menghibur semeton karyawan menghadiri BMR, ulang tahun BMR yang ke ke-31. Iya. Nggih, nawegang niki Bapak. Ané madué hotelnya ada nih, Pak Wi. Pak Madé Wisaka. Wisaka. Neka dini naké data dah konang de kopiné ama. Kéngkénang dah sang uyang-uyangan. Bangun kopi, nak kopiné buduh. Oh, gitu. Tadi buduh orang. Ada siup nyem. Ah, nyem. Men Perginé nu di Badung, kopi ba maseduh. Ini sing lambat gitu. Dah gitu, dong, no masalah. Iya, iya, iya. Jadi raga mai milu merayakan hari ulang tahun. Berpartisipasi merayakan hari ulang tahun yang ke-31. Da ngitungang pis nggih nawegang niki Bapak, terutama Pak Wisaka, tiang ngayah niki nak nunasin pis di ngigelé to. Hah. Adi soléh di nguang di sing nunas pis sing di ngigelé, kéngkén maksudné? Di ngigelé sing nunas, bén sep suud ngigel maan. Pasti ba maan to. Lah ke di Bali adané. Oh. Ba ya sing maan pis apa sing wang ojek? Adi ojek, ojek itu, Dén. Pis karuan uling di. Hah? Uling dija? Jadané to busan menék ojek mai mahal séwané. Mahal kuda? 100 tali. Ah, adi 100 tali gitu maksudnya ini sing. Tukang ojek uling Nusa Penida nak sing bisa ngorang tali. Men kéngkén abetné? Udah séwané, Pak, 100 tali gitu. Ah, sajaan to, Nyai. Oh. Uling Nusa Penida. Oh, nak uling Nusa. Oh, oh, oh. Bé cang sing nawang langsung begandéng srét. Begandéng srét, ah. Tuun di depan. Ah. Bayah cang 50, uyut tukang ojéké. Men majanji kuda? 100. Bayah 50, bener uyut. Majanji 100, bayah 50, uyut. Kuda bayah? 100 ya 100 sesuai dengan perjanjian. Jelema lengeh beli. Oh, adi lengeh. Wajah dadua negak, sing pada metengah mayah. Ujang lagi kamplang itu. Adi tukang ojék orén mayah anaké. Cang tuni ba matakon. Ah, ah. Uling Kedonganan, Pak, kuda séwan ojéké ke di Tanjung Benoa 100 tali. 100 tali. Biin cang matakon. Ah. Jadi biin, Pak, nggih, gitu. Oh, nggih. Coba ngorang nggih, lék-lék milu negakin tadi. Berarti maksudnya ini stop anu kunci kontak aja BPKB, STNK pang serangé aja nyai itu. Dia lagi ngorang nggih, jadi biin, Pak, sing jak dadua jak cang sing gitu. Oh, gitu sebenarnya. Ya lewat belokan dah. Heeh. Kedonganan. Benar. Hujan gerimis. Begitu lantas? Bu, Bu, turun sebentar, Bu. Saya mau ngambil mantel di jok. Heeh. Nyewa mantel. Mantel. Sret, gobuak. Heeh. Buka ke mantelnya. Benar. Permisi, Bu, ini kepalanya dimanteli, kata cang. Ah. Adi ngawak adi lemari aja man bahasa Indonesia gitu, Nyai. Nah, iya gitu dimanteli, maksudnya. Kalau kepalanya ditutup dengan mantel gitu maksudnya. Nah, iya gitu nih juang susuknya. Makejang pelih cang munyi. Men tawar-tawar ya itu. Nak mula kéto, iraga logat Bulélengé, nak mula kéto. Artinya sima pada melénan. Oh. Yén di Badung kéngkén, Bali Utara kéngkén. Kali cang asal ngigel, ngisiang mik kéné cang nak bejejeh. Adi jejeh. Ibi di Lampung ngigel mik kéné cang bang. Begitu? Ya kalau magending tes, tes kéto bungut cang setrum. Adi ada bungut nyetrum, Nyai. Kalau cang jijik. Ané ranang jijik. Iraga luh ngisiang mik kéné nu makejang tarang ling dudi dek itu ngisiang mik waluh. Ah, kéngkén bener, ya. Ini koné. Walus. Ah. Kéngkén. Oh, mik né. Ah. Bangkiang né celek ték idup. Idup. Oh. Mik cangé jumah lén. Adi kéngkén. Pentil dasar idup. Terus sing mik serbaguna dah adané. Dah bangunan dong, Nyai napa. Nyai ngédén itu amat. Jadi ngibur nya? Nah, ngibur. Happy jadi pokoknya happy. Happy, happy. Ah, ulang tahun yang ke-31. Musik yang tadi, mangké dumun, sebentar. Ah. Sekarang siapa yang mau berjoget ke atas panggung? Ah. Ini tadi ada sponsor dari Pak Madé Wisaya. Dari Pak Wisaka.